Нам улуһун Иккис Хомустааҕа ыраах суоллаах-иистээх нэһилиэктэргэ киирэр. Иккис Хомустаахха дьон-сэргэ Тараҕай Бэс, Үүнэр, Хатас уонна Буойун бөһүөлэктэринэн олорор. Буойун нэһилиэк киниттэн сэттэ биэрэстэлээх учаастак. Кырыы сир күннээҕи олоҕун уонна түбүгүн биһиги корреспондеммыт Екатерина Амосова билистэ. Иккис Хомустаах нэһилиэгин Буойун учаастага дириҥ историялаах түөлбэ. 1632 сыллаахха манна Петр Бекетов бастакы остуруок туттарбыта биллэр. Өссө өрдөөҥүтэ археологтар икки сиргэ былыргы көмүүнү булан тураллар. Онтон биирдэһэ Абакаяда уҥуоҕа этэ диэн суорун омоллоон этэрэ. Ону Санкт-Петербурга чинчийиигэ ыыппыттара, хомойуох иһин сүтэн-оһон хаалбыт. Абакаяда буоллатта бэйэтэ бу Уһалдантан төрүттээх баай, баай дьоннор оҕолоро. Уола Любим буоллаҕына ол били араас остроктарынан сулууспалаан кэнники Амур диэки тиийбит буолуохтаах. Билигин буойуҥҥа биэс ыал олорор. Егоровтар сир хараарда да манна көһөн тахсар үгэстээхтэр. Уонтан тахса сүөһүлэригэр дьиэ кэргэн сэттэ-аҕыс оту кэбистэҕинэ табыллар. Ходуһалара үс гектардаах арыыга баар. Дьону саас ахсын уулан эрэйдиир. Аны туран оттук-уматык боппуруоһа эмиэ моһуоктаах. Заправкалыыр станция чугаһынан суох. Массыыналары кэпсэтэммит суоттуттан баралабыт. Или билим мотуорканан тахаммыт наптан ылабыт. Эрэйдээх баҕайы. Урут манна халаатыылыр элбэхтик үчүгэй этэ. Хаччы ууруна манна от бириэмэтэ ылан биһэр этибит. От үлэтин сэргэ оҕуруоту көрүү-истии, ынах ыаһын, буойуҥҥа үлэ-түбүк уҕараабат. Учаастакка маҕаһыын, бэкээринэ үлэлээбэт. Онон килиэби, бурдук аһы бэйэлэрэ астаналлар. Үүт сүөгэй эмиэ бэйэ илиитин иһиттэн. Билигин ынах үүтэ эбиллэн, үрүҥ илгэ дэлэй. Ордугун туттаран дохуот эбиниэҕи, үүт тутар пуун төрүкү арыллыбат. Бу аҕыйах хонугунан оттуу барыахпыт оччоҕуна оттуу бараммытыгар манна били централизованный били таскайдыы сирбит суох буолан онон хааттарабыт. Ол да буоллар буойунтан дьон-сэргэ көһүөн баҕарбат. Төрүт сир, үтүө дойду тарда угуйа турар. Сайын буолла да учаастакка оҕо аймах үөрэ мустар. Екатерина Носова, Александр Колмогоров, Саха телевидениетэ, Нам, Дьокуускай.